Nā, he maha ngā ahurei e tū ana i tēnei wā nei, me te mōhio iho, kāre i tū i ngā tau tata nei nā te kōwhiori. I hui ngā uri o Ngāti Awa i ngā rangi whakatā nei ki te pakanga, hapū ki te hapū, ki runga i te atamira o te kapa haka, hei whakanui i te ahurei o te toki i Patutaatahi. Anei rā tō tātou hoa o te Ratonga o Aukaha a Herewini Waikato, e mahi pūrongo ana mā tātou o Te Karere. Ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohingohi i te wai. Tīmata mai i tētahi whakaaro o ā tātou whaea māreikura, a Te Raiti, a Te Pōno tērā, i te kimi ia tētahi huarahi kia whakatō mai ngā tāngata o Ngāti Awa kia hoki mai ki te kāinga. He wāhi Kia tū Ngāti Awa ai tātou, he wāhi kia whakawhanaungatanga, he wāhi kia, āe, hui tahi. Koira te tino ngako. Tōna 3000 tāngata i whakakao mai ki Etikamu, ki konei whakanui ai i tō rātou Ngāti Awatanga, he tuatahitanga mai anō i te tau 2019. Nā te tokoiti. E kōrerohia nei tō tātou reo, e mau ana ki ō tātou tikanga, e ū ana ki te reo me ōna tikanga, ā, koirā te take i whakatūria tēnei kapa haka tēnā e kawe nei i te reo Māori ki tua rā anō i te ātamira, kia whāngaihia tērā tō tātou reo ki ngā tamariki mokopuna, pakeke mai, kaumātua mai, aha mai. Āe, he whakataetae kapa haka ā-iwi tēnei, engari whakawāhia ai hoki Ngā tikanga arā ko te wero me te karanga anō hoki. He rawa i te kite te wero, te pai te kite ina tanata e noho wahanui, a ka tū mai ka puawai, anei te maro te tū a mō tōu iwi, a e rawe ki te kite e tērā. A ki te akiaki, ki te āwhina i wā mātou kuikui, kua karanahia Ko tēnei te tūrana nā tamāhine e whai i tērā o ōna huarahi. E 28 ngā kapa i tū i ngā rangi e rua kapa himo nei. Ko ngā tamariki i te Rāhoroi, ā, tahuna ai te riri e ngā kapa pakeke 11 i tōna rangi tuarua. I mōhio rātou kei reira ngā kaiwhakawā kia tika te mahi, kia tika te haere, engari i kī mai mātou ngā kaiako ki a rātou, you know, ahakoa ngā whakautu o te rā nei, kua tū pakari ai tātou, kua mutu kē um, kia whakatū ngā mahunga. Ko te tirohanga whakamua ko ā tātou tamariki mokopuna, kia whakawhanake ai haere rātou ki roto i tēnei o ngā ao, ahakoa ka pāka mai, engari ko te ao Māori, ā, kia ū ki ngā tikanga o Ngāti Awa, kia ū ki te kawa o Ngāti Awa, ā, me tō tātou reo rangatira. I te mutunga iho, i tuatoru mai i tēnei tau, ko Te Paihipoto me Ngāti Rarawhati, tuarua ko Ngā Maihi, ā, ko te kapa toa i tēnei tau ko Ngāti Hāmua.